Ya, gak ada kerjaan, nganggur, bantu betulin air pam milik masyarakat, bukan milik perusahaan. Ya, 3 hari nggak ada air, ibadah pakai uang nggak ada. Ya, ibadah pakai tenaga aja lah, bantuin ulu-ulu betulin air. Mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan lancar. Kasihan orang mau sholat, mau nyuci nggak ada air. Ya, ini bentar lagi bakal ganggu juga. Tempat penampungannya itu mau digusur oleh jalan tol, belum ada gantinya, belum ada tempat baru buat penampungan air. Mudah-mudahan ada tempat yang lebih baik buat penggantinya, agar masyarakat di Desa Bongkok tetap ada air buat keperluan sehari-hari, buat eh, nyuci, masak, juga keperluan mandi. Ini tepat berada di atas tengah-tengah proyek tol Cisumdawu, di jalur gerbang keluar masuk pintu tol Desa Bongkok. Doakan aja semuanya lancar. Itu pemukiman warga, itu jalur ke Tolegok, gerbang Tolegok. Di sini pintu masuknya. Sedang penggarapan, kebetulan penggarapan berada di jalur pinggir dulu, belum ke tengah, tapi sudah mulai digarap sebagian. Mudah-mudahan tolnya juga nanti bermanfaat lah buat khalayak banyak, bermanfaat juga buat lingkungan sekitar. Amin, amin, amin.